Yo nunca creí en las venganzas que se cuecen a fuego lento. Pero esa foto de mi abuela, sola en la estación de tren de un pueblo olvidado en las colinas de Andalucía, con su maleta raída a los pies y los ojos hundidos en un vacío que gritaba abandono, me partió el alma en mil astillas. En ese instante, juré que el hombre que la había traicionado pagaría con todo lo que tenía, su familia, su honor, su vida entera. Y lo hice, sin remordimientos, hasta que el pueblo entero se volvió contra mí. Y el precio de mi furia resultó ser mucho más alto de lo que jamás imaginé. No fue solo una promesa vacía. Mi primer acto fue prender fuego a la vieja masía donde él se escondía con su amante, viendo cómo las llamas devoraban los secretos que mi abuela había enterrado por amor. El humo negro se elevó como un lamento colectivo, y mientras las sirenas aullaban en la distancia, supe que había cruzado el umbral de la hija dolida a la verdugo implacable. Pero nadie, ni siquiera yo, podía prever el giro que me arrastraría al abismo. El sol de Andalucía caía como un yugo sobre las colinas secas de Ronda, donde el viento traía ecos de guitarras flamencas y susurros de traiciones antiguas. Yo, Elena Vargas, había regresado a ese pueblo fantasma después de 10 años en Madrid, huyendo de un divorcio que me dejó con deudas y un corazón hecho trizas. Pero nada me preparó para el sobre que encontré en el buzón de la casa familiar, una foto en blanco y negro, granulosa como la piel arrugada de mi abuela Carmen. Estaba allí, en la estación de tren abandonada de la estación olvidada, con su chal negro sobre los hombros y una expresión que no era de tristeza, sino de derrota absoluta. La carta adjunta, escrita con letra temblorosa por una vecina, decía: Carmen se fue anoche. Tuvo que vender la casa por las deudas que él dejó. No esperó el tren, simplemente desapareció. Dios la guarde, mi abuela. La mujer que me crió con cuentos de bandoleros y rosas silvestres, que me enseñó a coser sueños en las grietas de la pobreza. Ella, que había sacrificado todo por un hombre llamado Javier Ruiz, el terrateniente del pueblo. El que prometió cielos y estrellas pero la dejó con nada más que deudas y un vientre vacío de hijos. Javier, mi abuelo putativo, el que nunca lo fue de verdad. Lo había conocido de niña, un hombre alto, de bigote recortado y ojos que brillaban como monedas falsas. Él controlaba las tierras, el molino, el alma del pueblo. Y ella, mi abuela, había sido su sombra, su sirvienta disfrazada de esposa. Me senté en el suelo de la cocina, con la foto en las manos, y el mundo se redujo a un pulso sordo en mis oídos. ¿Cómo había llegado a esto? Recordé las visitas de infancia, las tardes en el patio de la Masía Ruiz, donde Javier fumaba puros y contaba anécdotas de su juventud en Sevilla, mientras Carmen servía el vino con manos callosas. Es un hombre de palabra, Elena, me decía ella, con una sonrisa que ocultaba moretones invisibles. Pero yo sabía. A los Queens. La pillé llorando en el huerto, con un cheque arrugado en la mano, otro préstamo para sus caprichos. Él la usaba como un banco, como una muleta para su ego inflado. Y cuando el negocio de Olivares se hundió por su mala gestión, ¿qué hizo? Vendió todo a su nombre. La dejó en la ruina y se fugó con la hija del alcalde, una rubia insulsa llamada Isabel, prometiendo un nuevo comienzo en Málaga. El odio brotó como veneno en mis venas. No era solo por ella, era por mí, por las noches en que Carmen me mecía cantando sevillanas tristes, jurando que el amor todo lo cura. Mentira. El amor te pudre si lo das a quien no lo merece. Esa noche, no dormí. Planeé. Javier había vuelto al pueblo meses atrás, arruinado por igual, viviendo en la masía con Isabel y su hijo bastardo, un crío de ojos inocentes que no pedía el pecado de su padre. Pero la inocencia no me detuvo. Saqué el mapa de las colinas, marqué la ruta a la masía. Al amanecer,
Conduje mi viejo Seat por caminos polvorientos, el corazón latiendo como un tambor de guerra. Llegué al atardecer, cuando el sol teñía las olivas de sangre. La masía se erguía como un cadáver hinchado, con persianas cerradas y un perro flaco ladrando a la nada. Aparqué a distancia. Me cubrí con una capucha. El jardín estaba descuidado. Rosas marchitas como las promesas de Javier. Me colé por la verja trasera. El aire cargado de jazmín podrido. Desde una ventana rota. 50 os vi, Javier. Encorvados sobre una mesa. Discutiendo con Isabel sobre facturas pendientes. Maldita sea. Mujer. Si no fuera por ti. Aún tendría el molino. Gritaba él. Su voz ronca por el brandy. Ella lloraba. El niño en brazos. Por un segundo. Dudé. ¿Era esto justicia o solo rabia ciega? Pero entonces vi el relicario en su cuello. El que mi abuela le regaló en su boda improvisada. Un medallón con una foto nuestra dos. Lo llevaba como trofeo. Eso bastó. Regresé a mi coche. Compré gasolina en el pueblo 100 euros que no tenía y esperé la medianoche. El fuego fue fácil, un rejero desde el cobertizo hasta la puerta principal. Las llamas rugieron como mi furia, devorando la madera centenaria. Salí corriendo, pero no sin gritar desde la oscuridad por Carmen. Cabrón, que ardas como ella ardía por dentro. El pueblo despertó con el incendio. Sirenas. Vecinos en pijama. El alcalde fumando nervioso. Javier salió tosiendo. Isabel histérica. El niño envuelto en una manta. Nadie resultó herido grave, pero la masía era cenizas. Al día siguiente, los rumores volaron, fue un accidente. Las olivas secas. Pero yo sabía la verdad. Y Javier también, porque en sus ojos, cuando lo vi en la plaza, había un destello de reconocimiento. Elena, murmuró, acercándose. Tu abuela. Lo siento. Lo escupí en la cara, siente esto cuando te pudras. Me fui, con el alma ligera por primera vez en años. Pero la venganza, como el vino de Jerez, envejece mal. Y el pueblo, ese nido de serpientes, empezaba a susurrar mi nombre. Los días siguientes fueron un torbellino de humo y mentiras. El pueblo de Ronda, con sus calles empedradas y sus miradores al abismo, se cerraba como una ostra ante el escándalo. Javier Ruiz, el intocable, reducido a mendigo en casa de su cuñado, el carnicero. Isabel, con el niño a cuestas, rogando limosna en la iglesia. Y yo, fingiendo inocencia en la casa de Carmen, que ahora era mía por herencia, un caserío endeudado, con goteras y fantasmas. Limpié las habitaciones polvorientas. Encontré cartas amarillentas, promesas de Javier, facturas impagas, una nota de suicidio que mi abuela nunca escribió pero pensó 1000 veces. Cada hallazgo era una puñalada, avivando el fuego que aún ardía en mi pecho. Necesitaba aliados. No podía hacerlo sola, el pueblo era un tapiz de lealtades tejidas con sangre y aceite de oliva. Recordé a Tomás, mi amigo de infancia. Ahora guardia civil en Málaga, pero con raíces aquí. Lo llamé esa tarde. Voz temblorosa, Tomás. Necesito hablar. De abuela. Él llegó al anochecer, alto y fornido, con el uniforme que olía a tabaco y deber. Nos sentamos en el patio, bajo las estrellas que pinchaban el cielo como espinas. Le mostré la foto, la carta. Javier la destruyó. Dije. Lágrimas traicioneras rodando. Tomás frunció el ceño. Su mano en mi hombro, Elena. El fuego. Fuiste tú. Negué. Pero mis ojos me delataron. Él suspiró, la ley no perdona. Pero el honor sí. ¿Qué quieres hacer? Lo recluté. Tomás, con su pasado turbio, había perdido a su hermano en un accidente que Javier encubrió. Odiaba al viejo tanto como yo. Planeamos en susurros, sabotear los restos de los negocios de Javier. Esparcir rumores de corrupción ante el alcalde.
que era cuñado de Isabel. Hazlo sutil, me advirtió Tomás. El pueblo come chismes como pan. Empecé por lo pequeño, anónimos en la taberna. Cartas al banco recordando deudas olvidadas. Javier, desesperado, empezó a vender baratijas en el mercado, relojes rotos, joyas falsas. Lo vi un día, regateando con una viuda. Su orgullo hecho jirones. 10 euros por esto, gritaba, y la gente reía a sus espaldas. Mi corazón se hinchó de satisfacción amarga. ¿Esto era justicia? No, era el preludio. Pero el pasado no se deja enterrar fácil. Una noche, mientras revolvía el ático de Carmen, encontré un álbum escondido. Fotos de juventud, ella y Javier en la feria de Ronda, bailando sevillanas con ojos de fuego. Él, guapo y audaz. Ella, radiante como un girasol. Notas garabateadas por siempre tuyo, Jay. Como una mora si se torció en veneno, lloré hasta el alba, abrazando las páginas. Al día siguiente, Isabel apareció en mi puerta, el niño dormido en su cadera. Elena, por Dios, ayúdanos. Javier está enfermo. El humo le dañó los pulmones. Sus ojos, rojos de llanto, me suplicaban. Por un instante, vi a mi abuela en ella, otra víctima de ese lobo. Vete, le dije, cerrando la puerta. Pero su voz se coló, no todo es como crees. Él la amaba, pero el dinero lo cambió. Dudé. ¿Y si había más? Tomás me calmó esa noche. En una cena improvisada de gazpacho y jamón, no escuches a la zorra. Javier es un parásito. Bebimos vino. ¿Y el alcohol soltó lenguas? Me contó su secreto años atrás. Javier había sobornado al padre de Tomás para encubrir un robo en el molino. Y su hermano pagó con la vida en una pelea posterior. Por eso te ayudo, Elena. Sangre por sangre. Sellamos el pacto con un beso impulsivo, salado de venganza y soledad. Pero al amanecer, con su cabeza en mi pecho, sentí el primer pinchazo de culpa. ¿Estaba usando a Tomás como usé a mi abuela para mis fines? Lo aparté, vistiéndome rápido. Esto es solo el comienzo, murmuré. La escalada vino rápido. Un anónimo al periódico local, Javier Ruiz, el rey de las olivas, quema su propio legado. Artículos picantes. Vecinos murmurando en la plaza. Javier contraatacó, fue a la comisaría, acusándome del incendio. Esa loca de los Vargas siempre odió a su abuela por quedarse con un perdedor como yo. Tomás lo desmontó, pruebas falsas. Coartada mía en Madrid esa noche un billete fabricado. Javier salió humillado, tosiendo sangre en la calle. Lo vi desde mi ventana, y por primera vez, el odio se tiñó de lástima. Pero la lástima es enemiga de la furia. Esa noche, planeamos el golpe maestro, hackear sus cuentas restantes, transferir fondos a una cuenta fantasma para devolver a las víctimas de sus estafas, empezando por la familia de Tomás. Mientras el código corría en la laptop de Tomás, él tenía un primo informático en Sevilla. Hablamos de futuro. Cuando esto acabe, nos vamos a la costa, dijo él, ojos brillantes. Yo sonreí, pero en mi mente, la foto de Carmen parpadeaba como un reproche. ¿Valdría la paz este caos? El transfer fue éxito. Javier despertó sin un euro, gritando en la casa del carnicero. El pueblo estalló en chismes, se lo merece. Robó a todos. Pero Isabel, astuta, empezó a tejer su red. Me envió una nota, sé lo del fuego. Si no pares, el niño sufre. Ignoré. Error fatal. Porque en Ronda, las sombras del pasado siempre regresan con colmillos afilados. El aire de Ronda se espesaba con el hedor de la traición, como el olor a tierra mojada antes de una tormenta que arrasa viñedos enteros. Javier, ahora un espectro demacrado, merodeaba las calles como un perro apaleado, pidiendo trabajo en el molino que una vez fue suyo.
Lo rechazaron. Por supuesto, el nuevo dueño, un primo lejano de Tomás, escupió a sus pies: «Vete, ladrón». Yo observaba desde la sombra de la catedral, el corazón latiendo con un ritmo sádico. Cada tos ahogada suya era un eco del llanto de Carmen. Pero la venganza, como un río andaluz, erosiona sus propias orillas. Tomás y yo nos hundíamos en ella, noches de planes y cuerpos entrelazados, donde el placer era solo un bálsamo temporal para el vacío. Isabel no se rindió. Una mañana, mientras compraba pan en la Tahona, me acorraló en el callejón. «Elena, escúchame», susurró, voz quebrada pero ojos de acero. Llevaba al niño, un bulto de rizos y mocos, aferrado a su falda. «Javier no es el monstruo que pintas. Tu abuela. Ella sabía. Sabía de mí antes de que pasara». Mentira, pensé, pero su mirada me heló. Carmen y Javier tenían un pacto: ella administraba las deudas, él buscaba salidas. Pero cuando encontré su debilidad, el juego en Sevilla, lo seguí. No lo seduje. Él cayó solo. El niño lloriqueó, y ella lo meció, un gesto tan maternal que me revolvió las tripas. «¿Quieres la verdad? Pregúntale a Tomás». Él estaba allí la noche que todo se rompió. Tomás. Mi aliado. Mi amante. ¿Qué ocultaba esa tarde? Lo confronté en su piso alquilado sobre la plaza de toros. «Dime de Isabel», exigí, sirviendo café amargo. Él palideció, revolviendo el azúcar con furia. Era un crío, Elena. 16 años. Trabajando en el molino. Vi a Javier con ella. No. Espera. Con otra. No. Déjame. Tartamudeó, sudando. La historia salió a tropel, años atrás. Tomás había sido testigo de una pelea en la masía. Javier, borracho, golpeó a Carmen por una deuda perdida. Tomás intervino, pero Javier lo sobornó. «Cállate, chico, o tu familia pasa hambre». En lugar de delatarlo, Tomás aceptó el dinero, usándolo para mudarse a Málaga. «Fui cobarde», confesó, cabeza baja. «Por eso te ayudo ahora». Redención. El shock me golpeó como un toro en la arena. Tomás, cómplice, lo abofeteé, el sonido ecoando en la habitación. «Me usaste mi dolor para limpiar tu culpa». Él no se defendió, solo lágrimas. «Te amo, Elena. Por eso lo hago». Amor. Esa palabra, manida como un flamenco gastado, me revolvió. Lo eché, pero no antes de que él murmurara: «Isabel miente». Ella inició todo. Confundida, busqué respuestas. Esa noche, irrumpí en la casa del carnicero, donde Javier vegetaba en un catre. Él alzó la vista, ojos nublados por la morfina. «Elena. Mi niña». Lo ignoré, exigiendo: «¿Qué le hiciste a mi abuela?». Su confesión fue un río de paz. La amaba, juro por la Virgen. Pero el dinero. El molino se hundía. Carmen firmó los papeles. Voluntaria. «Ve, Javier. Encuentra salvación», dijo. Y yo. Encontré a Isabel en la feria. Un torbellino de juventud. No planeé traicionarla. Pasó. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. Pero el incendio. Fuiste tú, ¿verdad? Por Dios, Elena, para. El niño no tiene culpa. Mencionó al crío, y algo se quebró en mí. Salí tambaleando, el mundo girando. ¿Y si la traición no era solo de Javier? ¿Y si Carmen había elegido su destino, sacrificándose por un amor tóxico? Los hilos se tensaban. Tomás me bombardeó con llamadas: «Perdóname, planeemos el final». Ignoré. Isabel envió otra nota: «Encuéntrame en la estación. Trae la foto». La estación olvidada. Ese esqueleto de hierro oxidado en las afueras, donde los trenes ya no paran. Fui al atardecer,
el viento azotando mi falda como fantasmas enojados. Ella esperaba, sola, con el niño ausente. Mira esto, dijo, tendiendo un sobre. Dentro, documentos, escrituras firmadas por Carmen, cediendo todo a Javier por amor eterno. Y una carta, Elena. Silis esto. Estoy en paz. No odies a Javier, él es mi cruz, pero también mi salvación. Vive, no vengues. Mi mundo se derrumbó. Mi abuela, cómplice en su ruina, la furia renació, pero ahora contra mí misma. Regresé a casa. Quemé la carta. No. La venganza continuaría, el dolor era mío. Llamé a Tomás, una última jugada. El alcalde. Él, ansioso por redimirse, accedió. El alcalde, cuñado de Isabel, guardaba secretos, malversación en fondos del pueblo. Tomás tenía pruebas, fotos de sobres en la taberna. Las enviamos anónimas a la prensa. Al día siguiente, redadas. Escándalo. El alcalde cayó, arrastrando a Isabel en la marea, interrogatorios, acusaciones de complicidad. Ella gritó en la plaza, Elena, tú, bruja. El pueblo se dividió, unos me vitoreaban como heroína, otros me escupían como paria. Pero el clímax se cernía. Javier, enterado, me confrontó en la estación esa noche. Basta, Elena. Te lo suplico. Tosía sangre. Un hombre roto. Tu abuela me perdonó. ¿Por qué no tú? Lo empujé contra el andén oxidado, porque ella está muerta por ti. En ese instante, Tomás apareció, pistola en mano de su uniforme. Termina, Elena. Dudé. El viento oyó, y Javier sonrió débil, el niño. Es tuyo, Elena. De aquella noche en Sevilla, antes de Isabel. Mentira, o verdad. El twist me paralizó. La estación olvidada se erguía como un crucifijo torcido bajo la luna andaluza. Sus rieles mudos testigos de confesiones que cortaban como navajas. Javier Ruiz, arrodillado en el andén agrietado, jadeaba con el peso de sus pulmones traidores. El niño. Es de Carmen y mío. Pero tú, Elena, en Sevilla, esa feria de 2000 queens, cuando volviste de Madrid. Bebimos, bailamos, y... pasó. Isabel lo sabe. Por eso te odia. Sus palabras eran un veneno lento, filtrándose en mis dudas. Recordaba una noche borrosa de vino y rabia, después de una pelea con mi ex. Javier, consolador falso, me llevó a su habitación de hotel. Desperté sola, con resaca y vergüenza. ¿Un hijo? Imposible. Pero los ojos del crío, oscuros como los míos. Tomás avanzó, pistola temblorosa en su puño. Miente, Elena. Siempre miente. Su voz era un rugido ahogado, celos y traición entretejidos. Yo retrocedí, el corazón un tambor de pánico. Baja el arma, Tomás. Esto cambia todo. Él negó. Ojos en llamas, no, él destruyó mi familia. La tuya. Acabemos. Javier rió. Un sonido roto, chico. Tú. Tú tomaste el dinero. Eres como yo. Tomás disparó al aire, el eco reverberando como un trueno en las colinas. Pájaros huyeron. Y en la distancia, luces de coches, el pueblo alertado por el escándalo del alcalde, ahora cazando sombras. El clímax estalló como una tormenta de verano. Isabel surgió de la oscuridad, gritando, asesinos. Mi marido. Corrió hacia Javier, pero tropezó en las vías, cayendo con un crujido. Su pierna se torció, hueso asomando blanco en la carne. El niño, que la seguía escondido, chilló, mamá. Corrí hacia ellos. Instinto maternal o culpa. No sé. Tomás me detuvo, déjalos. Pero Javier, con último aliento, se arrastró, Elena. Perdóname. El niño. Cuídalo.
Exhaló. Cuerpo inerte. Muerto. Mi venganza culminada en un andén olvidado. El caos reinó. Isabel sollozaba sobre el cadáver. El niño petrificado. Tomás. Pistola aún humeante. Murmuró, fue un accidente. El disparo lo asustó. No. Javier murió de sus males. Pero el pueblo no lo vería así. Sirenas aullaron cercanas, el alcalde, aunque caído, había alertado a sus leales. Corrimos. Isabel cargando al niño. Yo cubriendo la retaguardia. En el coche de Tomás. Zigzagueamos por caminos de cabras. Faros cortando la niebla. El niño es mío. Grité por encima del motor rugiente. Isabel rió histérica. Prueba. ADN. Puta. Javier me lo dijo todo. Por eso te destruí. La carretera serpenteaba como mis pensamientos. Tomás conducía como poseído. Nos vamos a Portugal. Nueva vida. Pero Isabel, desde el asiento trasero, sacó un cuchillo de cocina de la casa del carnicero. No sin mi venganza. Se abalanzó sobre mí, hoja brillando. Luchamos. Uñas y gritos. El niño berros. Tomás viró. El coche patinó en grava. Chocamos contra un olivo centenario. Metal crujiendo como huesos. Desperté en el hospital de Ronda, vendada, con Tomás esposado a la cama contigua. Asalto y homicidio, murmuró él, ojos vacíos. Isabel, viva, declaraba, Elena planeó todo. El fuego, las deudas, el disparo. El twist se desplegó como un dominó fatal. El niño mi sobrino, o hijo, o lo que fuera, fue dado a tutela del Estado. Ojos asustados en la sala de interrogatorios. Pruebas de ADN confirmaron, mío. Javier, el bastardo, lo había sabido y callado, usándolo como arma póstuma. El pueblo, ese monstruo colectivo, se volvió en mi contra. La Vargas, asesina de familias, gritaban en la plaza. Mi casa, apedreada, el retrato de Carmen, destrozado. Tomás, en su celda, se ahorcó esa noche. Nota, perdóname, Elena. Mi redención fue tu ruina. Sola en la celda, con grilletes que pesaban como cadenas de olivo. Reviví la foto. Mi abuela, en la estación, no huía, esperaba. Esperaba que yo eligiera perdón, no fuego. Pero el odio me cegó. Hablé con Isabel en visitas, ¿por qué no dijiste? Ella, cojeando, sonrió fría porque el dolor es el mejor maestro. Ahora sufres como yo. El juicio fue farsa, testigos comprados, prensa sensacionalista. Condena, 20 años. El niño, adoptado lejos, sin saber su sangre manchada. La cárcel de Algeciras era un infierno de hormigón y salitre, donde el mar Mediterráneo rugía promesas de libertad que nunca llegaban. Yo, Elena Vargas, de hija vengadora a reclusa 4782, pasaba noches contando grietas en el techo, cada una un recuerdo que laceraba. La foto de Carmen, permitida en mi celda por gracia de un guardia blando, me observaba desde la pared, su rostro sereno ahora un juicio mudo. ¿Qué habrías hecho, abuela? Perdonado. Como en tu carta quemada. El odio, que una vez me impulsó, ahora me carcomía como óxido en los rieles de la estación. Las primeras semanas fueron niebla de sedantes y llanto. Isabel visitó una vez, con muleta y mirada triunfal. El niño te llama la mala, dijo, dejando un dibujo garabateado, una casa en llamas. Reí amarga, dile que fue por amor. Ella se fue, dejando eco de su cojera. El pueblo filtraba noticias, mi casa vendida por deudas, el molino renacido bajo nuevo dueño, Ronda susurrando mi nombre como maldición. Tomás, muerto por su mano, me perseguía en sueños, su cuerpo colgando, ojos acusadores. Redención, decía. Mía fue la ruina compartida.
Pero las cadenas invisibles eran las peores, el remordimiento. Serpiente que se enrosca en el alma. En sesiones con la psicóloga. La doctora Ruiz ironía. Apellido maldito. Desentrañé capas. Tu venganza fue un espejo, Elena. Reflejaba el abandono de tu abuela, tu divorcio, tu soledad. Asentí. Lágrimas saladas. Recordé a Javier en sus últimos momentos, no villano, sino hombre roto por ambición. ¿Y Carmen? Su carta. Reconstruida en mi mente. Revelaba elección, se quedó por amor, no por debilidad. Yo, en cambio, elegí destrucción. El niño, mi hijo, confirmado por un forense en el juicio, crecía sin mí, en un orfanato de Málaga, ajeno a la sangre que lo ataba a monstruos. Escribí cartas que nunca envié a él, explicando sin excusar, a Isabel, ofreciendo tregua a Carmen, pidiendo perdón. La doctora me animó, escribe para sanar. Lo hice. Páginas y páginas de furia contenida, que quemé en el patio de la prisión. Cenizas volando como almas liberadas. Un giro sutil vino de una compañera. Lola, una gitana convicta por robo, con ojos de sabiduría callejera. El odio es como el flamenco. Elena, bello, pero te quema los pies. Me enseñó canciones de Suclen, bailes que invocaban espíritus andaluces. En esas noches, bajo estrellas veladas por alambradas, sentí grietas en mi armadura. Noticias del exterior avivaron el fuego. El alcalde, absuelto por tecnicismos, reconstruyó su fortuna. Isabel, viuda rica por seguro de vida de Javier, se mudó a Marbella con el niño. Vive como reina, me contaron en visitas de una prima lejana. El odio resurgió, pero ahora templado por hilos de razón. Planeé apelación, pruebas de coacción en testimonios. El accidente del disparo. Tomás había dejado una nota oculta. Encontrada post-mortem, Elena inocente. Yo disparé al aire por pánico. Abogado nuevo, pagado con remanentes de mi herencia. La presentó. Meses de audiencias virtuales. Jueces ceñudos en pantallas pixeladas. El clímax carcelario llegó en una revuelta, presas contra guardias, por comida rancia. Me uní, no por rabia, sino por catarsis. Gritos, empujones, gas lacrimógeno. En el caos, Lola me protegió, corre, hermana. Herida en la pierna, eco de Isabel. Colapsé. En la enfermería, la doctora Ruiz reveló, tu abuela visitó a Javier antes de irse. Le perdonó en persona. Una carta para ti existe, en el notario de Ronda. Twist menor, pero sanador. Al salir en libertad condicional, apelación parcial. 10 años conmutados por buena conducta. Juré cambio. Regresé a Ronda como espectro. El pueblo, cicatrizado, me miró de reojo. La estación, restaurada por fondos europeos, bullía de turistas. En el notario, la carta, Elena, mi niña. La venganza es cadena, el perdón, alas. Ama al niño, no lo odies por mí. Lágrimas, por fin puras. Isabel me encontró en la plaza, vete. El niño no te conoce. Pero sus ojos, suavizados por años, decían más. Quizá un día, murmuró. La libertad era un pájaro herido, posado en mi hombro con garras retraídas. Ronda, con sus puentes colgantes sobre el Tajo rocoso, me recibió como a una forajida redimida, miradas furtivas, puertas entreabiertas, susurros que ya no cortaban tan hondo. Alquilé una habitación en las afueras, en una pensión regentada por una viuda que no preguntaba. Días de trabajos precarios limpiando olivas, cosiendo para turistas. Noches de insomnio donde la foto de Carmen dialogaba con sombras. El niño llamado Javier Jr. Ironía cruel, era un fantasma en mi mente, ojos como los míos, risa como la de su abuelo. Isabel lo custodiaba como dragona. Pero el tiempo erosiona guardianes.
La redención no fue lineal, fue un baile flamenco, pasos de pasión y pisotones de error. Visité la tumba de Tomás en el cementerio de las afueras, flores silvestres en mano. Perdóname, susurré al mármol frío. Tu redención fue mi espejo. Él, en muerte, me enseñó, el coraje no es disparar, sino confesar. Escribí al juez, al pueblo, una confesión pública en el periódico local. Yo prendí el fuego. Yo avivé las llamas. Pero el odio me consumió más que a la masía. Escándalo menor, ronda, hastiada de drames. Lo leyó como novela barata. Pero liberó algo en mí, cadenas invisibles, rotas. Isabel cedió terreno. Una carta llegó, el chico pregunta por su familia de Madrid. Ven a Marbella, pero solo si prometes paz. Fui, tren traqueteando como latido ansioso. Marbella era otro mundo, yates relucientes, palmeras altivas. Ella en un ático con vistas al mar. El niño ahora de 8 años, delgado y curioso, jugaba con un tren de juguete. Hola, dijo, mirándome fijo. Ojos míos, sin duda. Soy tú. Tía. Mentí, garganta apretada. Isabel observó. Brazos cruzados, miente. Es tu madre. El chico parpadeó. Mamá, ¿por qué no viniste antes? Lágrimas mías, suyas. Abrazos torpes. Explicaciones a medias, estuve lejos. Por errores. Pero ahora, aquí. La paz fue frágil, tejida con hilos de terapia familiar. Isabel, sorprendentemente, la propuso. Sesiones donde desentrañamos el nudo, Javier. El catalizador de ruinas, Carmen. El faro silenciado. Te odio menos, admitió Isabel un día, sorbiendo café en la terraza. Pero el niño. El decide. Él eligió visitas quincenales, cartas semanales. Un lazo que crecía como vid en paredones. El pueblo, enterado por chismes, suavizó invitaciones a ferias. Un puesto en el mercado para mis costuras. La Vargas ha cambiado, decían. Yo, en mi pequeña victoria, restauré la estación, un mural con la foto de Carmen, rodeada de rosas pintadas. Por las olvidadas, placa rezaba. Pero las consecuencias no se evaporan. Dejan cicatrices. Pesadillas de fuego. Toses de Javier. El chasquido del disparo. El odio, aunque domado, acecha en rincones. Un día, en la playa de Marbella, el niño ahora mío en espíritu preguntó ¿por qué mataste al abuelo? Verdad cruda, de labios infantiles. Lo abrasé, no maté. El odio lo hizo. Y yo lo detengo ahora. Él asintió, construyendo castillos de arena. Isabel, a lo lejos, sonrió leve, aliadas en ruinas compartidas. Años después, en la estación restaurada, inauguré un festival, Voces Olvidadas, cuentos de mujeres traicionadas que eligen perdón. Ronda bailó sevillanas bajo luces, y yo, con el niño de la mano, sentí alas en lugar de cadenas. La venganza. Esa bestia que me devoró, yació muerta en las cenizas. Carmen, desde su foto en el mural, guiñaba, bien, mi niña. Vive. Y viví. Con PH símbolo 1 EABNN símbolo 1 EDENWEB ENFRIADO en sabiduría. Tu H símbolo 1 EADN transformado en compasión. El abismo de Ronda ya no me tragaba, yo lo surcaba. Puente de carne y hueso. El precio fue alto, vidas rotas, años perdidos, pero el pago, la paz, valió cada lágrima.